Растекся плащ его до дыр, стерты до подошвы каблуки. Как никто он видел этот мир, а дороги были.